Hello dear students and welcome to Smart School Northeast. স্বাগতম জনাইছো সকলোকে আমাৰ আড্ডা 24/7 ৰ স্মাৰ্ট স্কুল নৰ্থ ইষ্টৰ এই ইউটিউব প্লেটফৰ্মলৈকে আজি আপোনালোকে মোৰ লগত ইংৰাজী এই ক্লাছটোত চাবলৈ গৈ আছে হাফ ইয়াৰলি এক্সামছৰ কিছু ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনছ এণ্ড আনচাৰ্ছ কুৱেশ্যনছবিলাকৰ লগতে আমি আনচাৰ্ছখিনি ডিছকাছ কৰিম আপোনালোকৰ হাফ ইয়াৰলিৰ যোনকেইটা ইম্পৰ্টেণ্ট চেপ্টাৰ্ছ আছে তাৰে ভিতৰতে গোটেই যিবোৰ কুৱেশ্যনছ আছে তাৰ লগত জড়িত যোনখিনি কুৱেশ্যনছ আছে তাৰে ইম্পৰ্টেণ্ট আনচাৰ্ছবিলাক আজি চাম আৰু কেনেকৈ আপোনালোকে সুন্দৰ আনচাৰ গঢ়ি তুলিব পাৰে কেনেকৈ আপোনালোকে বিউটিফুল আনচাৰ্ছ লিখিব পাৰে এই কুৱেশ্যনছকেইটাৰ কাৰণে যাতে ইউজ কৰোঁ আজি চাবলৈ গৈ আছোঁ চ' বলক ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আজিৰ এই ক্লাছটো দিছ ইজ দ্য ফাৰ্ষ্ট অফ a few classes য'ত নেকি আপোনালোকৰ গোটেই চিলেবাছটোৰ গোটেইকেইটা চেপ্টাৰ্ছ আৰু পয়েমছ গোটেইখিনি কভাৰ কৰা হ'ব প্ৰ'জ পয়েট্ৰি গোটেইখিনি ছেকশ্যনছে কভাৰ কৰা হ'ব কুৱেশ্যন আনচাৰ্ছ গোটেইখিনিৰ পৰা চোৱা হ'ব চ' য়েছ ষ্টুডেণ্টছ ডেফিনেটলি ভিডিঅ'টো লাইক কৰি দিব ছাবস্ক্ৰাইব বাটনটো হিট কৰি দিব so that you stay tuned to Smart School Northeast and all the classes. Notification bell to on কৰিবলৈ নাপাহৰিব যাতে আপোনালোকে আমাৰ ক্লাছেছৰ নোটিফিকেশ্যন আৰু আপডেটছখিনি পাই যায় চ' বলক আমি আজি কুৱেশ্যনছখিনি চাওঁ So, এটা important chapter that is Nelson Mandela, Long Walk to Freedom, এই chapterটোৰ পৰা আমাৰ এই প্ৰথমটি question. Why did such a large number of international leaders attend the inauguration? What did it signify the triumph of? এই questionটো আমাৰ টেক্সটৰ প্ৰথম question, এই chapterটোৰ লগত জড়িত যিকেইটা questions আছে আমাৰ টেক্সটত, তাৰে প্ৰথমটো question এইটো. So, take a look at how we are structuring this answer. A large number of international leaders attended Nelson Mandela's inauguration because it marked the end of apartheid, right? প্ৰথম বস্তুটো হ'ব এইটো যে এইটো কাৰণে হৈছিলে যে apartheid যোনটো racial discrimination যোনটোৰ এগেইনষ্টত নেলছন মেণ্ডেলাই ইমান পদক্ষেপ লৈছিলে যোনটোৰ এগেইনষ্টত তেওঁ গোটেই জীৱনটো যুঁজিছে তাৰে তেওঁৰ যুঁজৰ culmination এইটো it's the end of apartheid it marks the end of the entire inhumane system of apartheid and it also marks the beginning of a new era of democracy right democracy eta notun eta era eta signify korise and also it is the stage of racial equality it's the beginning of the stage of racial equality in South Africa. So, এইকেইটা বস্তু আমি ইয়াতে মেনশ্যন কৰিম এইকেইটা বস্তু ইয়াতে আমি মেনশ্যন কৰিছোঁ আনচাৰটোত এইকেইটা আমাৰ আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ পইণ্টছ কেইটা ৰাইট যে সাউথ আফ্ৰিকাত এণ্ড অফ এপাথিড আৰু বিগিনিং অফ নিউ এৰা অফ ডেমক্ৰেচি আৰু ৰেচিয়েল ইকুৱেলিটি এইখিনিৰ মাৰ্ক এটা হয় এই গোটেই ইনগ্ৰেশ্যনটো চ' দেৰ ফৰ ইণ্টাৰনেশ্যনেল লিডাৰ্ছ গোটেইখিনি আহিছিলে গোটেইবোৰ আহিছিলে নেলছন মেণ্ডেলাৰ এই ইনগ্ৰেশ্যন ইভেণ্টটোত ৰাইট This event signified the triumph of justice, human rights, and the fight against racial oppression. So, signify ki kore, what did it signify? The triumph of ki? Justice, human rights, and the fight against racial oppression. Clear? Okay? This gives us the answer. All right? Okay? So remember, egeta points mention koribo lagibo. Remember the points that we are adding into our answers. A points kita de apunar gutei answer to value to humai ase. Jodi ei points kunba to miss kore, ei point kunba to jodi apni miss kore, the value of your answer will be lost. All right, apunar answer or quality to degrade hobo jodi ei points kita lack kore. So we basically have to mention all the important points to justify our answer, and also we have to present it in a fluent manner. These are the two objectives when we are answering such questions. So what does Mandela mean when he says he is simply the sum of all those African patriots who had gone before him? তাৰমানে মেণ্ডেলা এইটো কথা কৈছিলে বহুত হাম্বল হৈ পেলাই এইটো কথা কৈছিলে যে তেওঁ একো স্পেচিয়েল লিডাৰ নহয় তেওঁ কোনো স্পেচিয়েল লিডাৰ নহয় তেওঁৰ আগতো বহুত এনেকুৱা ৰেচিয়েল অপাৰেশ্যন আৰু এপাৰ্থিডৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়া মানুহ আহিছে আৰু গৈছে বহুত ঢুকায়ো গৈছে বহুত জীৱিত হৈ থকা নাই তেওঁলোকৰ এনেকুৱা বহুত লিডাৰ্ছ অহা যোৱা হৈছে আগতে মেণ্ডেলাই নিজকে জাষ্ট এই গোটেইবোৰ যিমানবোৰ যুঁজাৰু আহিছিলে এওঁলোক গোটেইবোৰৰ এটা সামেশ্যন বুলিহে কৈছিলে যে তেওঁলোকৰ পৰা তেওঁ শিকি মেলি তেওঁলোকৰ যুঁজৰ পৰা যি বুজিব পালে তেওঁলোকৰ ছেক্ৰিফাইচেছৰ পৰা শিকিব পালে তাৰ এটা জাষ্ট সামেশ্যনহে হয় তেওঁ ইজ জাষ্ট দ্য সাম অফ দ্য পাৰ্টছ অফ অল দিজ পেট্ৰিয়টছ হু কেম বিফ'ৰ হিম So, আমি আনসাৰটো এনেকৈ কৈছোঁ কুৱেশ্যনটো এইটো যে তেওঁ কিয় এনেকৈ কৈছে বা তেওঁ কি মিন কৰিছে এইটো কৈ পেলাই চ' আমি সেইটোকে আনসাৰত লিখিম যে তেওঁ কিয় এনেকৈ ক'লে বা কি মিন কৰিছে এইটো কৈ পেলাই যে when Mandela says he is simply the sum of all those African patriots who had gone before him, he means that his achievements and struggles are a continuation, right? তেওঁ যোনখিনি achieve কৰিছে তেওঁ যোনখিনি
যিখিনি সামৰ্থ্য তেওঁ দেখাব পাৰিছে যিখিনি সফলতা বুলি তেওঁ মানুহে কৈছে হেতুৱে তেওঁ গোটেই এচিভমেন্টছ খিনি আৰু লগতে তেওঁ ষ্ট্ৰাগলছ খিনি যিখিনি তেওঁ নিজে যুঁজিছে কষ্ট কৰিছে তেওঁৰ কষ্টখিনিও এই গোটেইখিনি it is nothing new it is only a continuation of the efforts of many others who fought for freedom and justice in Africa মেণ্ডেলাৰ আগতো বহুত এনেকুৱা আহিছে এতিয়া আমি নেলছন মেণ্ডেলাক এই কাৰণে জানো বেছিকৈ কাৰণ তেওঁ এক ধৰণে ঠিক সেই টাইম পিৰিয়ডটোত আৰু হিষ্ট্ৰী সেই পইণ্টটোত তেওঁ আছিলে য'ত this turn around came about যে racial equality তাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ল তাৰ আগলৈকে racial equality নাছিলে এপাৰ্থাইড সিস্টেমটো ষ্ট্ৰং হৈ পেলাই চলি আছিলে কিন্তু সেই টাইমতো বহুতে যুঁজ দিছিলে কিন্তু হিষ্টৰিকেলি সেই টাইম পিৰিয়ডটো কাৰেক্ট মোমেণ্ট ইন টাইমটো আহি পোৱা নাছিলে য'ত তেওঁলোক দ্য হিৰো দ্য ফেচ অফ দ্য মুভমেণ্ট হৈ পেলাই ওলালেহেঁতেন কিন্তু তেনেকুৱা বহুত মানুহ আগতেও তেনেকৈ প্ৰটেষ্ট কৰি গৈছে আৰু নেলছন মেণ্ডেলাই তেওঁলোককে ৰেকগনাইজ কৰিছিলে আৰু একনলেজ কৰিছিলে তেওঁ এইটো কথা কৈ পেলাই যে আই এম নাথিং স্পেচিয়েল আই এম ন' নিউ লিডাৰ I am just a sum of all those other patriots, all those other African patriots who came and went before me. Hey, bostutu koisile. So therefore, he basically acknowledges that his success, he acknowledges this, that his success is built upon the sacrifices and contributions of previous generations. A words kita ami mention koribo laibo. These are the important words that need to be mentioned in this sentence. In our answer, right? That he acknowledges the fact that all his success is built upon the sacrifices and the contributions of previous generations. Clear? ठीक है? Understood? Got it? चलो, next वाला question देखते हैं. Question number 3. Would you agree that the depths of oppression create heights of character? Depths of oppression create heights of character. Would you agree that the depths of oppression create heights of character? এই কথাটো যে passage এই পোষ্টাৰটোৱে কৈছে আনসাৰটো দেখিছে কেনেকৈ লিখিছো যে Mandela illustrates that depths of oppression create heights of character by describing the resilience and strength developed through enduring hardships and fighting for justice. For example, Mandela's 27 years in prison strengthened his resolve and leadership qualities. An additional example could be Mahatma Gandhi, who experiences discrimination in South Africa and India, shaped his commitment to non-violent resistance and justice. Yate ami eta parallel draw koribo paru to talk about a leader from our own country as well. June a similar hardships, similar struggles dekhisile aru how that similar situation, similar background or that similar backdrop of oppression and struggle built his commitment as well. Aru ei dujonok ami contemporaries hisabe dekhabo paru like contemporaries je Africa juntu bostu Mandela korise Gandhiye Africa to plus India to he eketa bostu তেওঁ সেই ৰোলটো প্লে কৰিছিলে ৰাইট সো ইয়াতে আমি দিস কথাটো কওঁতে এই বস্তুটো প্ৰথম মেনশন কৰিলাম যে এই বস্তুটো ডেপথছ অফ অপাৰেশন ক্ৰিয়েট হাইটছ অফ ক্যাৰেক্টাৰ এটা মেণ্ডেলা এনেকৈ ইলাস্ট্ৰেট কৰিছে মেণ্ডেলা ইলাস্ট্ৰেটছ বুলি লিখিছো সেই কাৰণে এইটো বস্তু তেওঁ নিজে প্ৰদৰ্শন কৰিছে
by describing the resilience and strength. এই দুটা বস্তু resilience বুলি যেটা কৈছো, that means the ability to not give up in the face of hardship, and the strength that developed through enduring hardships and fighting for justice. এই বস্তুটো কৰোঁতে যেতিয়া কঠিন সময় দেখিবলগীয়া হয় মানুহে, তেতিয়া কঠিন সময় যেতিয়া বহুত এটা ৰেগুলাৰ বস্তু হৈ যায়, কঠিন সময় দেখোঁতে মানুহ ইউজ টু হৈ যায় সেইটো লগত, আৰু মানুহৰ কেৰেক্টাৰটো ষ্ট্ৰং হৈ যায়। সৰু সুৰা কঠিন বস্তুৱে তেতিয়া সৰু সুৰা কঠিনতাই তেতিয়া তেওঁলোকক কেতিয়াও অসুবিধাৰ সৃষ্টি নকৰে বেছি, কাৰণ তেওঁলোকে তাতকৈ বহুত বেছি সহ্য কৰি তাতকৈ বহুত বেছি অসুবিধাৰ আৰু কঠিনতাৰ সন্মুখীন হৈ তেওঁলোকে জীয়াই আহিছে আৰু সেইখিনি সময় পাৰ কৰি আহিছে। আৰু ন্যায়ৰ বাবে যুঁজ, এইটো এটা যি বৃহৎ বস্তু, এটা ন্যায়ৰ বাবে যুঁজ দিয়া, এনেকুৱা বস্তুৱে যেনেকুৱা এটা ষ্ট্ৰেংথ আৰু ৰেজিলিয়েন্স ডিছক্ৰাইব কৰিব পাৰে, বা এনেকুৱা এটা ষ্ট্ৰেংথ আৰু ৰেজিলিয়েন্স ডিফাইন কৰিব পাৰে মানুহজনৰ ভিতৰত, সেই বস্তুটোৰ কম্পেৰিজন নাই। আৰু আমি মেণ্ডেলাৰ এই 27 years of প্ৰিজনটো ইয়াতে মেনশ্যন কৰিছোঁ, এক্সাম্পল দিছোঁ যে মেণ্ডেলাৰ নিজৰ লাইফত পাৰ্চনেলি কেনেকৈ তেওঁ এইবোৰ এনেকুৱা হাৰ্ডশ্বিপ ফেচ কৰিব লাগিছিলে, কোন পৰিস্থিতিত। তাৰ ভিতৰত আটাইতকৈ ডাঙৰ এক্সাম্পলটো হ'ব 27 বছৰ যে তেওঁ কাৰাবাসত আছিলে, যে 27 বছৰ যে তেওঁ প্ৰিজনত আছিলে, সেইটোৱে কি কৰিলে? ইট অনলি ষ্ট্ৰেংথেন্ড হিজ ৰিজল্ভ। বেলেগ মানুহ হ'লে হয়তো 27 বছৰ জেলত থাকিবলগীয়া হ'লে তেওঁৰ একদম স্পিৰিটটো ব্ৰেক হৈ গ'ল হয়, ৰাইট? তেওঁৰ আত্মবিশ্বাস হেৰাই গ'ল হয় নিজৰ এই উদ্দেশ্যটোক লৈ পেলাই, কিন্তু তেওঁৰ বিপৰীতটোহে হ'ল, তেওঁৰ ৰিজল্ভটো ষ্ট্ৰেংথেন হ'ল, ৰাইট? তেওঁৰ উদ্দেশ্যটো সেইটোক লৈ পেলাই আৰু বেছি তেওঁ জাগৰূক হৈ গ'ল, আৰু তাত আৰু বেছি তেওঁ সেইটোক লৈ পেলাই উত্তেজিত হ'ল। এন এডিশ্যনেল এক্সাম্পল কুড বি মহাত্মা গান্ধী। আমি সেইটো কণ্টেম্পৰেৰী বুলি কৈছোঁ, আপুনি লিখিব পাৰে কণ্টেম্পৰেৰী এক্সাম্পল উড বি, কণ্টেম্পৰেৰী বুলিও লিখিব পাৰে, ডেট মিনছ কম্পেৰেবল, দুজন পেৰেলেল, দুটা বেলেগ জেগাত দুটা বেলেগ সময়ত আমি পেৰেলেল দুজন দেখাব পাৰোঁ, যে পেৰেলেলছ দেখাব পাৰোঁ, যে মেণ্ডেলা আৰু গান্ধীৰ ষ্ট্ৰাগলটোৰ মাজত চিমিলাৰিটিজ আছিলে। চ' গান্ধীজ এক্সপিৰিয়েঞ্চেছ অফ ডিছক্ৰিমিনেশ্যন ইন চাউথ আফ্ৰিকা এণ্ড ইণ্ডিয়া শ্বেপড হিজ কমিটমেণ্ট টু নন ভাইলেণ্ট ৰেজিষ্টেঞ্চ এণ্ড জাষ্টিছ। গান্ধীজীৰ যোনটো সত্যাগ্ৰহৰ যোনটো কনচেপ্ট আছিলে, ক'ৰ পৰা আহিছে? যেতিয়া দেখিছে ইমান দিনৰ পৰা যে মানুহক এনেকৈ অত্যাচাৰ কৰা হৈছে, নিজেও তাতে ষ্ট্ৰাগলত ইনভলভ আছে, তাৰপিছত গম পাইছে যে ভাইলেঞ্চ ইজ নট দি আনচাৰ, আমি এনেকেই নন ভাইলেণ্টলিয়েই ছফ্ট পাৱাৰ থ্ৰু দিয়েই কাম কৰি নিজৰ এই অপ্ৰেচাৰ্ছৰ পৰা মুক্তি পাবগৈ লাগিব। চ' এইটো এটা পেৰেলেল দেখাব পৰা যায় মেণ্ডেলাৰ লগত, এণ্ড দ্য আনচাৰ উড বি কমপ্লিট দেট ৱে। কুৱেশ্যন নম্বৰ 4, how did Mandela's understanding of freedom change with age and experience? ফ্ৰীডম বুলি ক'লে, স্বাধীনতা বুলি ক'লে কি বুজা যায়? মেণ্ডেলাৰ সেই কনচেপ্টটো বয়স আৰু অভিজ্ঞতাৰ লগত কেনেকৈ সলনি হৈ গৈ থাকিলে, সেই প্ৰশ্নটো সুধিছে। চ' য়েছ, পঢ়কে দেখো আনচাৰটো, একবাৰ পঢ়ি চাওক এবাৰ আনচাৰটো, দেন উইল ডিছকাছ ইট টুগেদাৰ।
How did Mandela's understanding of freedom change with age and experience? আমি লিখোতে এনেকৈ লিখিছোঁ Mandela's understanding of freedom change with age and experience. এইটো প্ৰথম লিখি লৈছোঁ আৰু তাৰ পিছত আমি লিখিম কেনেকৈ চেঞ্জ হ'ল সেইটো বস্তু মেনশ্যন কৰি লৈছোঁ. As a young man, he viewed freedom primarily in terms of personal liberation from oppressive systems. তাৰমানে ব্যক্তিগত স্তৰত যদি কোনোবাই শাসন কৰি আছে, দমন কৰিছে, তেওঁলোকৰ পৰা যদি মুক্তি পাই যায়, তেওঁ ভাবিছিলে সেইটোকেই স্বাধীনতা বুলি কয়, সেইটোকেই ফ্ৰীডম বুলি কয়. বয়সৰ লগত আৰু অভিজ্ঞতাৰ লগত কি সলনি হ'ল সেইটো লিখোঁ তাৰপিছত যে as he grew older, he gained more experience, he came to see freedom as a collective struggle for the liberation of all oppressed people. তাৰমানে ফ্ৰীডম বুলি ক'লে অকল নিজে ফ্ৰীডম পোৱাটোৱে নহয়, সামাজিকভাৱে মানুহক একেলগে ধৰি পেলাই চবে ফ্ৰীডম পোৱাটো, that was his new definition of freedom when he got more experience, when he gained more experience, when he grew older, right? So collective struggle for the liberation of all oppressed people. এইটো তেওঁৰ ultimate realization আছিলে. This is the most important bit of the answer. Realizing that his own freedom was intrinsically tied to the freedom of others. Intrinsically tied. তাৰমানে নিজে ফ্ৰীডম পোৱাটো, লোকে ফ্ৰীডম পোৱাটোৰ লগত জড়িত হৈ আছে. এটা গ্ৰুপক যদি অপ্ৰেছ কৰা হৈ আছে, এজন মানুহে মুক্তি পাই গুচি যাব নোৱাৰে, গোটেই গ্ৰুপটো যেতিয়ালৈকে মুক্তি নাপায়. So the entire group, the entire community of people have to achieve freedom, and only then the individuals too will achieve freedom. Right? এই বস্তুটো কৈছে যে আজি ধৰক ইণ্ডিয়াৰ এজন মানুহ আপুনি ধৰি লওক, ইণ্ডিয়া যদি এনেকুৱা হয় যে ইণ্ডিয়াত যদি আপোনাৰ ব্ৰিটিছৰ টাইমত when the British rule was, the colonial powers were all over the world, ইণ্ডিয়াক অপ্ৰেছ কৰি আছে, ৰাইট? ইণ্ডিয়ানছ বুলি ক'লে গম পাইছে ইণ্ডিয়ানছ আৰ বেচিকলি colonized by the Britishers. এজন মানুহে যদি ভাবে যে নাই মই ইণ্ডিয়াত নাথাকোঁ, মই ইয়াৰ পৰা ওলাই যাওঁ, বেলেগত যাওঁ, তেতিয়াহ'লে তেওঁ ভাবিব পাৰে যে এইটো মোৰ ফ্ৰীডম হয়, আই এম গেটিং ফ্ৰী ফ্ৰম দিছ ব্ৰিটিছ ৰুল. বাট আপুনি ভাবি চাওক, তেওঁ নিজৰ দেশৰ পৰা গৈ বেলেগত যেতিয়া গুচি যাব, হি won't be considered a citizen of some other country. He will still be considered an Indian. আৰু ইণ্ডিয়ান বুলি ক'লে তেওঁলোকৰ চবৰে মাইণ্ডত গোটেই পৃথিৱী সেইটোৱে থাকিব যে they are colonized by the British. So they are under the British. ইণ্ডিয়াটো শ্লেভ, বাহিৰতো মানুহবিলাকে শ্লেভ বুলিয়ে চাব. নিজৰ ঘৰতহে মালিক ন, বেলেগত গ'লেতো আপুনি তাতে আৰু মালিক দেখাব নোৱাৰে. চ' দেৰফৰ আল্টিমেটলি যদি ইণ্ডিয়াৰ ব্যক্তিগত স্তৰত যদি ফ্ৰীডম পাবলগীয়া আছিলে মানুহখিনিয়ে, গোটেই কাণ্ট্ৰিখন এজ এ হোল, as Indians, we would have to have achieved freedom, right? Which we did in 1947. Otherwise, তাৰ আগতে কোনো এইটো ক'ব নোৱাৰে যে ইণ্ডিয়াৰ ফ্ৰীডম নাপালেও নাই, মই এজ এন ইণ্ডিয়ান মই বাহিৰত গৈ ক'ৰবাত ফ্ৰী মানুহ বুলি জীয়াই যাওঁ. That would be a false illusion. এইটো এটা মানুহৰ বেছি এক্সপিৰিয়েঞ্চ নাথাকিলে আৰু অপাৰেশ্যন দেখা নাপালে, কালেক্টিভলি এটা গ্ৰুপৰ পাৰ্ট হৈ পেলাই অপাৰেশ্যন দেখা নাপালে, এই এনেকুৱা এক্সপিৰিয়েঞ্চেছবিলাকৰ পৰাহে এনেকুৱা ৰিয়েলাইজেশ্যনছবিলাক আহে. তেনেকুৱা যদি চিটুৱেশ্যন দেখা নাই, মানুহে এই ৰিয়েলাইজেশ্যনবিলাক পুতুককৈ আহি নাপাব. এভৰিবডি উইল থিংক লাইক দিছ. Mandela was not wrong to think like this, right? যে he viewed this as personal liberation. And maximum এনেকেই চায় ফ্ৰীডম বুলি ক'লে, মই নিজে ফ্ৰী আছোঁ নে নাই, that is freedom. But when you go through years and years of oppression and you see the world for what it is, and you see oppressive powers, and you see marginalized communities, you come to realize that, okay, actual freedom lies in this collective struggle for liberation of all people, right? Aru personal freedom is tied to freedom of others. Clear? Question number 5. How did Mandela's hunger for freedom change his life? This is the next question. Read this. Can I go likhisu pohi saab? Then we'll discuss it.
So we noted as Mandela's hunger for freedom changed his life by transforming him from a passive law student into an active participant in the anti-apartheid movement. It led him to join the African National Congress, take up leadership roles, and ultimately sacrifice his personal liberty for the broader cause of South African freedom and equality. His commitment to freedom defined his life's work and legacy. আমাৰ এইটো যোনটো কিতাপত টেক্সট বুকৰ যোনটো পঞ্চম কুৱেশ্যনটো আছে, ফিফ্থ কুৱেশ্যনটো আছে, এই চেপ্টাৰটোৰ লগত ৰিলেটেড আমি আনচাৰ কৰোঁতে এই কেইটামান বস্তু মেনশ্যন কৰাটো দৰকাৰী হ'ব যে তেওঁ প্ৰথমতে হি ৱাজ জাষ্ট পেছিভ মানে তেওঁ গা পাতি লোৱা নাছিলে কথাবোৰ, হি ৱাজ নট এক্টিভলি এংগেজড ইন এনি অফ দিজ এক্টিভিটিজ, অলৰাইট, এই কোনো ধৰণৰ ফ্ৰীডম ষ্ট্ৰাগল জাতীয় এক্টিভিটিজত তেওঁ ইনভলভ নাছিলে, হি ৱাজ জাষ্ট এ ল ষ্টুডেণ্ট, তেওঁ ল পঢ়িবলৈহে গৈছিলে, পেছিভ বুলি কৈছোঁ কাৰণ হি ৱাজ নট এক্টিভলি এংগেজিং ইন এনি অফ দিছ ষ্ট্ৰাগলছ অৰ ফ্ৰীডম মুভমেণ্টছ. চ' হি ৱাজ এ পেছিভ ল ষ্টুডেণ্ট who transformed into a active participant in the anti-apartheid movement, right? Active participant boni gol teo ei anti-apartheid movement tut, right? A hunger for freedom tur pora ahile, the innate hunger for freedom tar bhitor joto he innate hunger for freedom eta asile hetur pora etu spark tu ahile, that was the catalyst. Okay, so it led him to do a few things. Firstly, আমি এগেটা লিখিছো join the African National Congress, number 1, take up leadership roles, number 2, second বস্তু এটো কৰিলে যে join to কৰিলে লগতে তেওঁ এনে passively join কৰি থৈ দিয়া নাছিলে member হিচাপে, he was an active leader in this African National Congress, and then ultimately what he did, what sacrificed his personal liberty কিহৰ কাৰণে, for the cause of South African freedom and equality. আৰু এই কমিটমেণ্টটো যে তেওঁ আছিলে যে নিজৰ লিবাৰ্টিটো লাগে মই হেৰুৱাই দিছোঁ, কিন্তু মই বুজি পাইছোঁ যে মোৰ লিবাৰ্টিটো ডাঙৰ নহয়, কমিউনিটিটোৰ লিবাৰ্টিটো ইজ দ্য বিগ থিং, ৰাইট? That is the target, that is the objective. That was his commitment to freedom, that showed his commitment to freedom, and therefore it defined his life's work and legacy. হেতুৱে ডেফিনেশ্যন এটা দিলে তেওঁ, গোটেই লাইফটোৱে তেনেকৈ জীয়াইছে তেওঁ, তাৰমানে গোটেই লাইফটোৱে তেওঁৰ সেইটো তেওঁৰ লেগাচিটো সেইটো. ক্লিয়াৰ? That is our answer there. ঠিক আছে? So a few other questions that we had to discuss. Lencho story to pura, the letter to God, a chapter to pro ketaman ami question silo, Nelson Mandela chapter to pro ami pasta question saisu. Let's take a look at one of the questions, one of the more important questions, one of the longer answers that we have to write for one of these questions in the chapter A Letter to God. Eta bahut sundor kind of sarcastic satirical story eta. Read the question. Say who does Lencho have complete faith in? Which sentences in the story tell you this? Etu eta question important etu karone hoy karon yate apunak okol answer tu dibole kwa nai, it's kind of asking you to justify your answer je apunak story to quote eneke koise je ei bostu tu correct hoy boli apuni junto answer dise, where in the story do you find such lines that justify your answer? So you have to point out that these particular lines in the story give me my answer. Apuni moi yate junto answer likhisu moi directly quote korisu, I have quoted from the chapter. If you cannot remember, students mon rakhibo, if you cannot remember these sentences line word by word, hobo pare, it's no big deal, don't worry, don't fret about it. Thik ase, apuni etu chinta nokoribo je moi exactly eneko chapter por likhibo logia hole sun bahut mon rakhibo laibo, nalage likhibo. Then you just structure it in indirect speech. Direct speech ot likhi diar nisina hoise tu etu bostu, you just quote it. Here I have quoted it, you don't quote it, you just narrate it in indirect speech. ঠিক আছে, তেতিয়া আপুনি এনেকৈ ক'ব পাৰিব যে the chapter tells us that or you can say like ইয়াতে যেনেকৈ মই দিছোঁ, for instance the story mentions, you can say the story mentions that everyone in Lencho's household had a single hope in help from God. You can write it like that as well. You don't have to write the exact sentence. মই লিখিছোঁ কাৰণ মই এনেকৈ লিখাটো প্ৰেফাৰ কৰোঁ. You might prefer to not write the exact words from the chapter. That is also fine, as long as the information that we are expressing in the answer is put forth. All right, it does not matter whether you are using exact quotations from the chapter or not. So read this once, discuss kore student.
So here, who does Lenshaw have complete faith in? Obviously, the answer is one word here. That is God, right? Gute chapter to gute title today, whom I said letter to God. That tells you how much faith this person has in this particular divine being. So now, ষ্টৰিটোত ক'ত ইয়াতে মেনশ্যন কৰিছে তিনিটা এভিডেন্সেছ আমি দিব পাৰোঁ এটা হৈছে এই ঘৰখনত যে যিমান কেইজন মানুহ আছিলে লেঞ্চৰ গোটেইকেইজনে ইমান বিলিভ কৰিছিলে গডত যে দে বিলিভ ন' মেটাৰ হোৱাট দ্য চিটুৱেশ্যন দে হেড এটলিষ্ট ওৱান লাষ্ট ৰে অফ হোপ এণ্ড দেট ৱাজ হেল্প ফ্ৰম গড দে বিলিভ দেট ইভেন যেতিয়া তেওঁলোকৰ গোটেই খেতি পথাৰ ধ্বংস হৈ গৈছিলে তেওঁলোকৰ নেক্সট অহা বছৰটো চলিবলৈ তেওঁলোকৰ চিটুৱেশ্যনটো ঠিক নাছিলে তথাপি তেওঁলোকে এইটো আশাতে আছিলে তাৰ উপৰি আমাৰ আৰু এক লাইন আছে যে লেঞ্চয়ে এটা কথা লিখিছে চিঠিখনত যে লেঞ্চো ৰাইটছ দ্য লেটাৰ টু গড আৰু তাতে তেওঁ এনেকৈ লিখিছে যে গড ইফ ইউ ডোণ্ট হেল্প মি মাই ফেমিলি এণ্ড আই উইল গ' হাংৰি দিছ ইয়াৰ তেওঁ এনেকৈ লিখিছে যেন ভগৱানে এই বস্তুটো শুনি আছে একচুৱেলি শুনি আছে তেওঁ ইমান বিশ্বাস কৰি পেলাই লিখিছে তাৰমানে এণ্ড দিজ চেণ্টেঞ্চেছ টেল আছ দেট লেঞ্চো হেজ আনৱেভাৰিং ফেইথ ইন গড আৰু তাৰ উপৰি থাৰ্ড বস্তু এটা আছে যে হিজ একশ্যন of writing a letter to God itself, expecting a divine response, Bhagavane respond koribo letter khon, that itself goes to tell you, that itself goes to show that he has utmost belief and utmost faith in God. Je Bhagavane help koribo etok. Teo hetu bostu mani pelai likhise etu bostu. Nohole who writes a letter to God, right? Only a person who has unwavering faith in God could do a thing like that. Aru eneo likha nai, ene likhi dia nai je ene ekhon chithi likhisu jano eko response nai. He actually believed that there would be a response, that God would definitely respond, right? So that goes to show his complete faith in God. So our answer is justified 3 times. This particular sentence, we give 2 sentences from the story and then we again further justified by the fact that he chose to write a letter to God. That Lenshaw decided to write a letter to God. So ami 3ta stepot amar a answer to justify kori disu. Clear? Why does the postmaster send money to Lenshaw and why does the postmaster sign the letter as God? It was a question I said. So here the answer we have written. It goes like this. That the postmaster sends money to Lenshaw because he is moved by Lenshaw's unwavering faith in God, right? So Lenshaw is a letter khon likhe postmaster zone is তেওঁৰ এমপ্লয়ীজনৰ হাতৰ পৰা লেটাৰখন লৈ পেলাই পঢ়ে প্ৰথমতে হি ইজ জাষ্ট এমিউজড প্ৰথমতে হি ইজ জাষ্ট he kind of finds it funny that a person would write a letter to God. He had never seen such a thing in his years of service. In all those years of working at the post office, he had never seen something like this. But still, once the initial amusement wears off, তেওঁৰ reaction to কি হ'ল তেওঁৰ সহানুভূতি আহি গ'ল আৰু এটা respect আৰু এটা empathy ahi gol manujono karone je first of all he respected the fact that a person actually believed so much in God even in this day and age and then there was the factor of empathy that he read this letter and understood that this person is in a very bad situation তেওঁৰ অহা বছৰটোলৈকে ফ্যামিলি খাবলৈ একো নোহোৱা হৈ যাব যদি অলপ সাহায্য নাপায় তেওঁ so out of empathy and out of consideration of the fact that Lenshaw has a genuine faith in God তেওঁ a decision to lole. So despite Lenshaw addressing the letter to God, the postmaster recognized the urgency and sincerity in Lenshaw's plea. যে ভগৱান হক লিখিছে ঠিক আছে কিন্তু ভগৱানে সহায় কৰাৰ লাগে বহুত দেৰি হৈ যাব so তেওঁ নিজেই urgency to বুজি পেলাই he was able to read the gravity of the matter, the urgency of the matter and the sincerity in Lenshaw's appeal and therefore he decided to help him. And how did he help him? Basically by raising money, right? So why does the postmaster sign the letter God then? যদি তেওঁ নিজেই help কৰিছে postmaster jone নিজেই পইচা ৰেইজ কৰি পেলাই হেল্প কৰিছে লেঞ্চক why did he decide to sign the letter as God? Why did he not reveal himself that I am the one who's writing this letter? নিজৰ সাইনটো কৰি দি পেলাই postmaster বুলি লিখি দিব পাৰিলেহেঁতেন why didn't he do that? God বুলি কিয় লিখিলে? Not because he wanted to feel like God or something like that. ঠিক আছে he did not want to feed his ego হেনেকুৱা একো কথা নাছিলে. It's just that he wanted to maintain the illusion যে লেঞ্চয়ে যোনটো ভাবিছিলে যে গডৰ পৰা আনসাৰ আহিব তেওঁ হেটোৱে জমা বিচাৰিছে যে গডে আনসাৰ কৰিছে he did not want to break this person's faith in God যে he wrote a letter to God but the answer or the response came from a mere human. He wanted to maintain the illusion for Lenshaw that yes the God that you believe so very much in is actually real and actually listens to your pleas and has actually responded to your letter.
end to your appeal, right? Hetu bostu maintain koribo bichariছে. So knowing Lencho's unshakable faith in God and his belief that God would come to his aid, the postmaster in an act of compassion chooses to endorse the letter with the divine name. Endorse the letter mane to sign the letter with the divine name mane with the name of God. Clear? এই আনসাৰটো আমি এনেকৈ লিখিছোঁ ঠিক আছে সো আশা কৰিছোঁ আজিৰ ক্লাছত আপোনালোকে এই ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন আনসাৰ্ছ কেইটা ভালকৈ বুজি লৈছে কোনটো কুৱেশ্যনৰ কাৰণে কেনেকৈ আমি আনসাৰবোৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ কৰিছোঁ স্পেচিয়েলি which points are we raising within our answers সেই বস্তুকেইটা ভালকৈ লক্ষ্য কৰিব যে কোনকেইটা কি পইণ্টছ প্ৰত্যেকটো আনসাৰৰ কাৰণে প্ৰত্যেকটো কুৱেশ্যনৰ কাৰণে কি পইণ্টছ কোনকেইটা আমি ৰেইজ কৰিছোঁ within our answer within the ambit of our answers so that our answers are justified are logical and also beautifully structured. Okay, এইখিনি বস্তু আমি আমাৰ প্ৰত্যেকটো আনসাৰত মেইনটেইন কৰিম তেতিয়াহে কোৱালিটি আনসাৰ্ছ লিখা প্ৰেক্টিছটো আপোনালোকৰ বনিব okay so definitely take these answers as they are and then try to restructure the sentences, frame it in your own way. হেটো প্ৰেক্টিছ কৰিব আৰু আপোনালোকে কোনবাটো কোৱেশ্যন যদি ভাবিছে যে মই আনসাৰটো বেলেগকৈ লিখিব বিচাৰিছোঁ টাইপ ইট আউট ইন দ্য কমেণ্টছ লেট মি নো যে হাউ উড ইউ চুজ টু ষ্ট্ৰাকচাৰ দ্য sentences in these questions for these answers and how would you present your answer while maintaining these points. মেইন কথাটো হৈছে যে মই মেইন পইণ্টছ কেইটা ইয়াতে ডিছকাছ কৰিছোঁ যে প্ৰত্যেকটো আনসাৰত এইকেইটা কথা কিন্তু these have to come forth in your answer. তাৰ বাহিৰে তাৰ উপৰি আপুনি যদি এইটো অলপ বেলেগকৈ লিখিব বিচাৰে লিখিব পাৰে কিন্তু সেই যোনকেইটা মই মেইন পইণ্টছ উল্লেখ কৰি গৈছোঁ সেইকেইটা কেনেকৈ আপুনি আনসাৰটোত উপস্থিত ৰাখি পেলাই আপুনি বেলেগকৈ লিখে সেইটো আপোনাৰ ওপৰত সেইটো আপোনাৰ বাহাদুৰি সেইটো আপুনি মোক কমেণ্টছত লিখি দেখাব পাৰে যে মই আনসাৰটো ছাৰ এনেকৈ লিখিছোঁ এইটো কুৱেশ্যনৰ কাৰণে কিবা যদি অলপ তাতে ৰেক্টিফিকেশ্যন কিবা যদি আপোনালোকৰ তাতে ভোকাবুলাৰী গ্ৰামাৰত কিবা কাৰেকশ্যন থাকে চেণ্টেন্স ষ্ট্ৰাকচাৰত কাৰেকশ্যন থাকে মই তাতে কমেণ্টছতে ৰিপ্লাই কৰি আপোনালোক কাৰেক্ট কৰিব পাৰিম চ' ডেফিনেটলি প্লেটফৰ্মটো আছে ব্যৱহাৰ কৰক প্লেটফৰ্মটো ইউজ কৰক প্লেটফৰ্মটো টেক এডভান্টেজ অফ দিছ প্লেটফৰ্ম নিজৰ লগ বন্ধু লগৰীয়াকো আপোনালোকে এই স্মাৰ্ট স্কুল নৰ্থ ইষ্টৰ ভিডিঅ'ছকেইটা পঠাব যাতে তেওঁলোকেও আপোনালোকৰ লগত একেলগে পঢ়িব পাৰে গ্ৰুপ ষ্টাডি এটা ছেশ্যন এটা বনাই লওকচোন আপোনালোকে নিজৰ মাজত এটা গ্ৰুপ ষ্টাডি এটা মাহল बोलते हैं ना हम लोग एक माहौल बना लो ग्रुप स्टडी का आपस में খুব ভাল হ'ব আপোনালোকৰ কাৰণে আপোনালোকে ধুনীয়াকৈ পঢ়ি পেলাই একেলগে আগবাঢ়ি আহিব পাৰিব সকলোৱে চ' এই ভিডিঅ'ছকেইটা আপোনালোকে শ্বেয়াৰ কৰিব স্মাৰ্ট স্কুল নৰ্থ ইষ্ট চেনেলটো আপোনালোকে পঠাই দিব আপোনালোকৰ বন্ধু বান্ধৱীকো যাতে তেওঁলোকেও আপোনালোকৰ লগত বহি একেলগে চাই আপুনি যদি চাই আছে আপুনি অকলে চাব নালাগে ৱাটচ ইট উইথ ইয়ৰ ফ্ৰেণ্ডছ চেণ্ড ইট টু ইয়ৰ ফ্ৰেণ্ডছ এজ ৱেল ডিছকাছ কৰিব যে তেওঁলোকেও চালে নাই ক্লাছটো তেওঁলোকে ক্লাছটো চাই পেলাই তেওঁলোকে আনচাৰ্ছবিলাক কি লিখিছে কি লিখা নাই আপুনি কেনেকৈ লিখিছে সেইটোও আপোনালোকে নিজৰ মাজত পঢ়ি মেলি চাওক বহুত ভাল এটা আপোনালোকৰ একাডেমিক এটা পেশ্যন এটা আহিব তেতিয়া ডু হিট দ্য লাইক বাটন subscribe কৰিব channel Smart School North East আমাৰ platform and turn on the notification bell so you stay updated regarding our classes. লগ পাম next class তেতিয়ালৈকে ক্লাছ যদি ভাল পাইছে লাইক কৰিব শ্বেয়াৰ কৰিব and yes